Лугьузва Пайгъамбарди صلى الله عليه وسلم: من يحرم الرفق يحرم الخير كله. Вуж хъуьтуьлвиликай магьрум хьанватӀа, вири хийиррикай магьрум хьанвайди я. Яни нин рикӀ мез хъуьтуьл туштӀа, регьимлу туштӀа, юмшагъ туштӀа, а инсанда хийир авай туш, берекатсуз я. Лугьузва Аллагь سبحانه وتعالىди вичин пайгъамбардиз, Мугьаммад пайгъамбардиз лугьузва عليه الصلاة والسلام: فبما رحمة من الله لنت لهم. Я Мугьаммад, вун Аллагьдин патай рагьметдик акатна хъуьтуьл хьанва гьабурухъ галаз. ولو كنت فظا غليظ القلب لانفضوا من حولك. Эгер вун векъи, регьимсуз, къван хьтин рикӀ авайди тиртӀа, вакай вири гагьатдай тир гьар сад саниз. Мусурман регьимлуди, юмшагъди, асант, хъуьтуьл, регьят я. Гьам я гьакъикъи мусурман. Аллагьди чун гьабурукай авурай, амин.